agus inisir líon atá Seán Ó hArgáin iarrthóir Olltoghcán do Pháirtí an Lucht Oibre i Gaeilge. A Seán fáilte ras go dtí near fam? Níl buchas dar? A Seán caiim cógáide agus a rá leat mar tatú chun seasamh sa chéad Olltoghcán eile. Ach dús, de bhar gur béh seo mo chéad aglah radio leat a roint waith blianta, an féidir nach dús cuasaí sa thabhairt d'istóir níor a fam faoi do chúra agus an bhainte atá agat leis an bolaíocht? Well, is toch tús mai politiocht na Mickléin, vies mar lesochterán reintas na Macléin in Éirn in 1986 treis maum I go láiste frebel sa carig dovan lia a críochnú di mías a roig godi USA do vinnis. Sár henne was an réh se sin agus is stocha ag dearan na blian na son vi hArgáin agus do bhúlis le Joe Costello agus an Páirtí na Uachtarán in isis Michael D. Higgins agus Deireadh an Bertica or an hArgáin USA an mentás tas míineh gol le Páirtí an Lucht Oibre vi cúra an a measca políochta gom héin sa bhaile an dáhíh ach Chainnigh an méide chonig me ón mertica siúd agus ó emmet steig agus tíine ag an nám agus cús isteach Páirtí an Lucht Oibre vi is gnóch in leitli a lár le Joel agus in ig in leitli here cadéri South Central lár has Cabranum leis an tachta Pat Upton ag an nám nach mar an choir agus an bogus a bhile go curí águr has mé hen den céadúir san Olltoghchán ná túla in éidir nóchané. Agus in ag sin bogamar go Chainnigh I gáhíd is dó agus a has mé agus táach mé I gáhíd is sa cehar go cóir le Bergen ú bardas Chainnigh agus fios mar bháil an son a feid líana agus mar bhéar an na caharach I gáhíd is dó a gáhíd is a tríú agus is tó a las mod sin reinintá páirtíocht a go main agriítí cosúla Gaeilge dachas agus fé láthir chugas pan mar bháil de chóna múntóireachta is pun búntóir agus príomide goiad scoile a bhí an fadas gorá so múna sin tréimh sé tro a cear blion tá mair a has mar búntóir le gá blion an usin sigus an níos má ama go tócha agus an son táhach mé a ríis tréis buise déimní an táhach mé imi meheh I gahar Chainnigh rud a bhí an háchtach dar Pháirtí siáin a bhaint amach a ríis don géadúir le déimlíon an nuas rud na tréis anáidir in áscarám a go tradiisiúnta an láidir a fat. Tá an taí agat. Ceapan go sé simúil gurb in anón gohfuil a lán taí agat leis an bolaíocht is é seo an céadúir atá tú ag seasamh mar iarrthóir Olltoghcán. Okay, Jan, cadé na hábhar is mó bhí na cór Olltoghchan sa dáilcheantar a Gaeilge faoi láthair? Well, is socha cosúla gacháid le sa tíir sí an tuíocht an ceist is mó tá dóna ar Bergaine tá sé fíorheach ar naon gohfuil roint tógáil ar siúil sa chathair sa fé láthair agus sa cúnta tá praisna an ard ar fad tá daoine cosúla má fáistí féinnig a tá fástan is má bhach le páiste dá chuid féin agus a Pháirtí iad a géirí tacht ar hiig gur féidir le cenach ach anna chudíine nachhfuil ar income anard tá sé har a bheith decardóid a chus a chur ar an dréimar in éair nó fiúháin tiá a áiltear tíos tá fíorgáantanas tithe ar chias a chathair an sa agus tá aib sin fós a glenún raig agus is tócha na hábhar eile bhí sig taú an tatan caiite in na ceir cum an sláinte I gcéad Chainnigh nó go raibh léirsúil arsúlacha las má ospedéal néamh Luke fíorgáantanas ibrithe san airnáil san ospedéal las má ag an HSE sa phobal I neach airnáil agus an sin darnáin in san áit na chamé mo héal ibre féinnig san bhúntóireacht gaantanas múntóireán gaantanas a chathairthe seirhí si de fáistí leíochttaní si fálamthe
cosúla OT agus speech therapy anaghántanas fad dun na territory sin sa tír agus aniachar gine óga tacht na háisina tacúla idachas agus comáile sin aniachardómh an son dáilcheantar dhéanamh ina héal agus ó thaobh an sláinte eis go dtí an sláinte 4-5 le tacht áisina cans ó thaobh meabhair sláinte agus tá scanal siúil an áiríir san ranóg sin fé láthair. Ok, agus Seán má áiríonn leat gCeatharlach dála bhuacant ag an gcéad Olltoghcán eile agus má áiríonn go mbeidh le Páirtí an Lucht Oibre sa toghcán sin. Cén clár oibre a bheith agat agus ag do Pháirtí sa céad dáil eile? Well, it's talking the winner grind fall in the rowan and Meridiarmish, you know, ta arrogant again tier, agus the arrogant again tier, like Karen the Coidli and the Lewis. Ach, on our days, ne, Dinok na rowan and me carte, Curachan American winning, Sanarnal pre-voidach, or here to the agus, or here slant to the, is talk a Gavail Arachas pre-voidach, Dine, is Shina a Curtus le slant to say or Nashka the Fáirtí. Tá sé sin stoppe in Michigan realtas ag bhí se hocht, ba bhailín go meach córas láinte goin atá réon dul leis an slí go raibh an NHS a bhreatain sargar hosna ignatories ástracha sa céile tá gon goil 5 súntasacha an fé láthair a tá sé ráite ag Páirtí an Lucht Oibhre is asna go néanadís a thógáil an méad bhí an hena féin. Sin an rud atá stáil dúine an sa tá mid ag glóra córas sláinte atá go thomláin paibli atá fáil de gachcéarránach sa tír agus fáil go tráthúla agus sin 5 atá fé láthair de bhar an gaantanas Dr. Chainnigh agus ile tá scuaoiní fethehanis le haid GPs rud atá nuas sa tír so agus atá bhí a cainte le grúpa seanóirí an teachtain Chicago ag gCeatharlach an stratéis de gcuoine sinne in our bubble and so ag Chainnigh agus tá an na deacrachtaí tacht a chuid doctorí clinne tá sé sin ag choristeach ar a gomór go háirithe nó go loragén siad an doctor aber i bhí a choile le 5 bliana i dtí 5 bliana nuas. So be mid ag lora go gurfií an inistíocht sa tró sin I dro na mór ceistine a chrothóig I choramíocht in our sochaí sa tír. Seachas a bheith bre mar atáí go tradiisiúnta an airnáil príomháideach leis an méid is lúgar féidir ina chahabh san airnáil peidlí. Sin an priorit bhí a gine le riamh go raibh a cóirí chunta ar eis go dtí tithe a thógáil agus iad agus gur tithe so síalta a bheochanta agus comédí ar fáil de gine atá in commercial rud nachhfuil siad fé láthair. De rugachas tógach na daine is fearr sa tír seo in tithe sosiálta nó tithe cóla contéanú cóla carach mar a bhí onta go tradiisiúnta stedlinn dollar eis go dtí an slí tógála sin chunig chinú go bhain daine chom na féin ó héirtííocht. Okay, de réir na bubal reithne tá buán nach mé rá ag do Pháirtí sa céad Olltoghcán eile a Seán ach ag an am céine tá seans an ceapan go mé Páirtí an Lucht Oibre ag go réaltas tar éis an céad Olltoghcán eile an bhfuil buile faoi thóram a go faoi conas a oireáilimh go náisiúnta ag an céad Olltoghcán eile? In our Iarrthóir, you know, tá mídig súil gan oireáid go máilín tá cenara an a bhagain in a bheith na bheitseach tá dín tá teachtaí dála den scothagain ar an brí bíse díine cosúla Duncan Smith, díine cosúla Alan Kelly, díine cosúla le Seán Sherlock a gocaigh nach meg ag seasamh farir ach tá díine an a cumasach a gcuin tá dulcan cín réúnta maidíonnta gcuin sna toghcán áitiúla Táidig súil go leanamí leis an bora sin san Olltoghcán agus an spruch a bheith go gine ná go raibh Mr. Ash ó séíochán mar tágain fé láthair go raibh Mr. Ash I dro figúí dúbalta de híochán gomach degin nuin cíndíoch nó níos mó síochán a gin. Ní bhí is a go cad a hálíonn le lénachtas mar a sóldún le roiint léanta nuas tá rudaí anna bhúsánach arsúl laistigh de hin féin. Tá sé sa léros na toghcán áitiúla ná éir go maiilotha agus go bhfuil siad idir blóid
the right áitina. So ceapan go hínte sin bearna dúine mar Páirtí rasúra atá láidir agus atá stair an a rodúil agus an hArgáin agus le cúnamh dé éistúil bíine léon agus túraigh siad deise goin teachtar eis níos láidir in Olltoghchán. Okay, is ceismóirí seo Seán ach cén chuí a bhfuil a gáirí le polisathe i leith na Gaeilge in éireann na léinn seo a ceapan tú agus an méid éon tosachtaí a gut agus ag Páirtí Lucht Oibre maidir leis an Gaeilge sa chéad dáil eile? Well, ceapan hén chun an céad ceist agur ceapan go bhfuil dáilcheantar áirithe déanta le fiche bliain in ús caithfar creidúnta thuirt do gcuine chu le creidúntar le a thuirt de hachta dála tá gairí as an Olltoghchán so agus sin éman ó críomh agus ceapan heh an achtanga dénach reinintfá dáilcheantar níl míad fós agus ní bheimid sásta leis an dáilcheantar atá déanta tá daoine fós extrachailt le gaelscoilna nua a bhanú tá an choras chun gaelscoilna a bhanú imime hinníos decranna mar a bhí sé mar a dúras go minic agus mé mar uachtar an ar gaile dachas is commórtas X-factor atá an fé láthair go dtéann tuisteach gceantar agus go dtugann tú bhóta do gcuine ar céaná scoil atá tastáil túthe chunig mar churagás I dúscuirt chahar lia gorámar mar agriíocht agus gorámar mar airnáil in anna has point go raibh spás a gáscoil scoil educate together agus gaelscoil in éon counter a bháin ceapan gur cordún lecha leis gur féidir scoilin a bhanú agus an sin an iarrthóir bhan levéil bhí tá dáilcheantar suntasach déanta ó heh deiscurt chahar lia le déanaí ach tá 5 an fós an áitna cosúla don Gaeilge agus áitnéile timppla na tíre go bhfuil éonad lá Gaeilge a gcuin leistigh de bhór scoilin na béirle tá sé aníachar don Gaeilge bora áid is scoilin mar sin agus tá míne ará a fada go cór gomach deise bíine man scoilin na nebsblacha a bhanú in neach counter go bhfuil gaelscoil I chur Páirtí aráig. Agus dar nóin tá inistíocht annachúnta sa déanamh sa gaeltacht tá 4-5 ó heh Deireadh ó heh sochaí ar an ggósta hir ar fad ach go háirithes na counter go gaeltachta agus caithfar inistíocht dhéanamh sa tanga tá deisina ibre ag daoine sa bhróisial tá deisina ibre ag daoine inis de bhar an acht na tanga ó heh eistriúcháí ana bh heh rudí cosúla fógraíocht ar stáisiún radio agus mar sin do tugann sé deisina ibre do gcuine ach caithmid ó má héamhna ceapan gurbé an agus ó héamh an Pháirtí do caithmid sochaí gaeilne a chruthú in Pháirtí móra agus in gCeatharlacha chun I chinú go bhfuil deisina láir Gaeilge ag daoine a dreastal ar gaelscoilna a dhéanamh chuid I dachas tré Gaeilge ach nach bhfuil deisina sóisialta láirthe có agus sin ceapam an stochas mó ó ma héh féinnig do thuair an galúint agus tá an galúint tucha gom gon úsáidin an tanga I neach ó cá go bhéta glynn tá sé a dhéanamh a gom ag le bhéal cóir a chunta agus tá an Airóplum a bheith tofa gan dáil bhí cinnte goach sé ar bharma lista é sin I chinú ag in anna chud siide tá sé níos éasca dhéanamh sa tanna agus an áléarn de bhar go bhfuil seirbhísí eistriúcháin istíán sin rud nach bhfuil churagás ag le bhéal cóir a chunta agus rud gur chóirdó a bheith fáil I mthúram amachchan seo. Ach sin iad na spruchanna is mó a bheith gom agus go lenimíd oran leis an dáilcheantar atá déanta ó thuaig agus ó yes.